Erkiteken telu, sebelum lawes impal enda kepeken i bas jabundu, ngadap ku Dibata. Lanai kepe kami dat kata tenah ku kaban jahe. Adi kuinget ni bulang si empat, telu i kaban, dua i kaban, sada i sumbung. Si nehormati kami, kam kerina kalimbubu si empat marga, bage pe puang kalimbubu si lima marga. Landek kam ertugo-tugo ras kalimbubu kami, Ginting mergana, enda mo erdandanken permen kami Wilson Ginting, i bas wari si dua berngi enggo ngadap ku Tuhan, i bas ia kalimbubu kami, puang kami, ersada arih kami ras Ginting mergana, maka i bas kelawesen beberendu, kempundu Wilson, lit ngenda tenah ate isehken nandangi kam kerina kalimbubu kami, e me sehken uis nandangi kam Brahmana mergana, bage pe isehken ka kari nandangi Purba mergana, bage pe la lupa isehken ka kari sada uis nandangi kam Sinukan mergana i bas gelar kalimbubu si engkelengi. Jadi kalimbubu kami, kerna uis si isehken kari man bandu, enggo ersada arih kami ras Ginting mergana, makana enda kari erdandanken enggo me enda ibahan kotak sabunna kerna beberendu kempundu Wilson, e makana ibabandu enda kari mulih ku jabundu. Janah isehken kami enda kari kerna batu si malem, guna isehkenndu nandangi temanndu sedalanen karina, enda kari iaturkenndu ka kari bas kam kalimbubu kami. Puang kami, kalimbubu kami, Brahmana mergana, bage pe Sinukan mergana, ras temanndu sedalanen karina, kerna sura-sura Ginting mergana, ras kami kerina anak berundu, anak beruna, mapayo nge akapndu enda. Banci akapndu isehken kami kerna sura-sura kami Ginting mergana, ras anak beruna nandangi kam kalimbubu kami Brahmana mergana. Banci. Baik. Bage pe erpenungkunen kami nandangi kam Purba mergana. Banci nge enda enggo isehken kami kari uis enda man bandu. Baik. Bujur. Bage pe Sinukaban, enggo banci akapndu. Alu bage, man bandu kap bas kam. Sehkenndu lebe nandangi Brahmana mergana. E me kalimbubu si mada dareh. Ai makana Purba mergana, apa ya kami? Purba. Hah? Purba. Kam. Lipat saja. Ai makana syuting terus. Oh, ai maka nandangi Sinukaban mergana. Sehken aku. Lipat. Lipat dia, lipat dia. Pelan. Jadi, enggo seh uis bas kam kalimbubu kami, erpenungkunen kami, kam nge enda ngalaken nandangi biak seninandu, teh kami. Kami, ai buat uis ndai ulihna. Bage pe kam buat uis ndai, elaken. Oe. Buat ka uis ndai nake paro. Ambek uis itu, ambek kain itu. Tamai ku barana masing-masing, jenari saja kujoh. Kam jenari saja kujoh nge banci. Oh. Jadi, kalimbubu kami Brahmana bage pe Sinukaban mergana, enda kari ras temanndu sedalan kerina, kari nge enda maka ibahan acara man bandu. Bage gia, ngerana atendu man kami paksa enda tah uga? Kai penungkunenndu? Oe, kai penungkunenndu man kami genduari? Bage. Oe. Rikut ras waktu si enggo ipersiapken man banta. Erdandanken gendang enda gendang labo siasaken. E makana kerna ngerana kari nge enda kam bas panggungndu itorosi kami. E maka ola sangkut-sangkut ukur, gia ikataken kami ngadi kita landek, ola tama sangkut ukurndu. Man bandu si erdabaten kami, bukui gendangta. Labo, kundul kam kerina bas jabundu, kam kalimbubu kami, puang kami. Asakai. Uga nina kalimbubunta. Jadi, banci denga semekah. Bantuna aku langsung gia lebe entis kal. Oe. Uga nge tuturinna uis enda, kai nge gelarna? Ena gelarna lanai buku angkat, cuba ena kari erkiteken baba enggo nge ban kuburenna inganna, enggo ban rumahna, baba kalimbubu nge enda kari ku rumahna ning kami nderbih nai. Oe. Babandu kari ku rumahndu kerna uis si isehken kami enda. Memang erdandanken langa uis enda seh tegunna. Adi nai da kam labo baba, tapi erkiteken enggo me enda ibahan kotak sabunna, e maka babandulah kari ku rumah, bage ku rumahndu, bage ning kami. Oe. Enda, adi enda kari baba kalimbubu kami enda mulih. Uga nge bandu man anak beru menteri kami. Oh, benang selurupa. Bahan, bahan. Bahan. Kam kari narahkenca man anak beru. Enggo isikapken kalimbubu kami Ginting mergana kerna benang selurupa. Bage nina permen. Merandal. Oe. Oh, nina perterem, nin perterem nina. Lit tambahna. Na tambahna. Enda permen. Tambahina 10.000 nina. 476. 476. Kurang galang ni. Nah, adina serpi, kami pe melalang serpi kami nina, kurang galang kak kami nina. Lanai kurang galang. Ganteng ka pe. Kurang kene. Baba nako, baba. Kok belum kam salami itu? Itu nako, itu nako. Nanti, nanti. Itu nanti. Jadi, ya, enda da kam, Pak. Langa erkesehen sekolahna, enggo ka seh Amerika, enggo ka mulih. Enda kepung. Salah bikin. Sekolah. Enda kepung, pahndu nier-nier kami, adi sekolah denga kam, enda ban sekolahndu. Ya, jadi sekolahndu kepung ya. Ya. Oh, ya. Bagenda. Adi enggo pagi tamat sekolahndu ai, adi lit sur-surandu erjabu, ai tingkah lebe jabu kami, Brahmana, Sinukaban ras Tarigan. Oh, bage ia. Oh, bolang, sini bolang, sini abang nini. Mama. Emang enggo betehndu e bere mamana? Enam. Enggo dung, enggo dung nindu. Enggo dung, bas kami. Enggo, taruhken Brahmana kami nandangi jabu Purba mergana. Banci kami surut. Aku di dalan me. Masa likan di terak ka guling ka. Anak ni. Anak. Ya. Oh, gua nina kalimbubuta. Gua ni dumpal. Tambahi. Oh, rikutken si lebe, mau ge? Brahmana bage kalah bandu nina kalimbubu kami. Enggo lit, enggo lit. Bereken. Gua nina kalimbubuta. Enggo 436, 336 ribu. Gua nindu. Apa yang teman dua hari kita? Emang kau merandal? Oh. Mendai tekang. Tapi dah kam belikan di guling ka terak ka Bandar Baru ena macat. Maka reh nina kalimbubu kami, uga ni bandu man kami Brahmana mergana, bagi kalah bana, maka mido tambah kami nina ka dengan kalimbubu kami. Enggo dia tambah iko, nang. Adi, enggo. Sigalangna. Bas puang sigalangna kin. Sigalangna ti kami nina ka. Adi galang nina galang beraiken, bolo alih. Ai enda. Ai enda adi kurang galang kak ndu. Ue, lo dalih. Ue, la kak masalah. Ue, dah dumpal. Ue. Oh, gelah sehat-sehat kempundu kerina. Ue. La kari salamina pe bulang nina. Ya. Payo nina. Ue. Enggau. Salami terus ke belakang aku. Eng dia tena maka tambah nina. Ue. Ya, gua bagi saya ada permen. Kami Ginting mergana, apai nge anak beru menteri kami, bas tengah-tengah jabundu, anak beru tua lebe, apai anak beru tua? Oh, kam anak beru tua bas jabu Munte mergana. Oh, enda nde, enda sekin. Sekin enda mengutehndu kai ertina. Oh, oh, lit bagi dahin kami, sikap bendu. Oh, ke Garut lebe, Garut makan telap ena. Oh, emang enggak? Oh, enam. Jadi, anak buah memang anak kali buah mereka. Bage. Oh. Oh, anak beru menteri. Oh, enda bagi lampas bagi redu api. Oh, radu-radu ras tue kam enggo. Enda gendit. Ai bias nina. Oh, enda bias nina. Ai turunken pagi bas jabu. Oh. Aturken bagi bas jabu seninandu Munte mergana enda. Em tandana, menggo. Em juah-juah kita kerina ya. Enggo. E me kalimbubu Brahmana mergana, bage pe kalimbubuna Sinukaban mergana, Tua Tarigan mergana, bage pe kalimbubu Serkimbang Sembiring mergana. Arah enda kam kerina. Jadi, kalimbubu kami, puang kami, getem pusuh Ginting mergana. Kam pe kalimbubu kami, iangka kami nge maka getem pusuhndu, tapi mbelin pengarapen kami, i bas kelawesen beberendu kempundu Ginting mergana. Isehkenndu kata pergegeh, kata pengapul, toto nandangi Ginting mergana. Segelah banci kari arah kata si isehkenndu kari. arah toto-tondu kari ibegiken Tuhan, sehingga banci pe maba mejuah-juah kerina keluarga Ginting mergana. Enda dalanndu ngerana ibenaken kami lebe i bas kam Brahmana mergana nari. Jadi, i bas surutna matawari enda man bandu, anak beru kami Ginting mergana ningku lebe. Seh ndai kami i bale namaken enda. Erkusik me anak beru menteri kami. Getem kal nge pusuh Munte mergana i bas tahunna enda. Bage me nina ndai man kami. Jadi, Munte mergana anak beru kami, adi la min ndai erdemu, bengkila Bapa Berti enda, lanai bo pe kami sitandan ateku ndai. Erkiteken telu, sebelum lawes impal enda kepeken i bas jabundu ngadap ku Dibata, lanai kepe kami dat kata tenah ku Kabanjahe. Adi kuinget ni bulang si empat, telu i Kaban, dua i Kaban, sada i Sumbung, sada si Raja Payung. Kurang ersada nari nge arih ni bulang enda ateku. Maka lanai dat berita nandangi kami ku rumah Kabanjahe kalimbubuna. Ntah kin lanai itehndu kami kalimbubu tuandu. Enda me sada. Dage lawes bengkila tengah, lawes bengkila nguda, Ginting mergana, lawes impal kami si Tanjung Berawa, lanai seh man kami. Ntah enggo kin akapndu ndohsa ateku man kam Munte mergana. E maka bagem, jadi enda lawes ka impal kami si Wilson. Enda enggo seh kata, erkiteken kami si mada dareh. Kepeken si mada dareh ni bulangndu lanai kam, lanai ingetndu. Saja si mbarung maka enggo ingetndu. Jadi, bagem beru Tarigan bibi kami, adi kami tading arah pudi, ajar-ajarindu anakndu e, gelah kami tandaisa, mungkin kam pe lanai tandaindu kami tah la kataken Munte mergana ndai. E maka bagem, impal Wilson, berkat kam nadingken kegeluhen, sehat turang beru Sembiring e, sehat bebere mamana e dua diberu, sehat senina e impal, sehat beru Tarigan e, sehat turang beru Ginting e. Kami kal pe si latih turang beru Ginting ngadap-ngadap kami. Adi turang ndai, bai kataku ndai merap-merap. Uga nindu nge bibi beru Tarigan. Lanai kami kata tenah lawes bengkila. Bagem turang beru Sembiring bebere mamana. Enda reh kuidah kai e pe kap kuakap rupana, anak bengkila nguda kuakap kai. Edi. Mai anak bengkila nguda. Lang. Ada Mahmud, apa ya Mahmud? Aduh, mama dek, ya dek. Pas, maka enem terakhir impal. Wilson enem terakhir bas jabundu Butena mergana. Em toto kami kalimbubundu. Bagem turang beru Sembiring. Pedua-dua ukurndu turang. I bas kemudan lempel kami rekat nadingken kita. Sehat kam. Lah ngasup kam mbimbing bebere kami si dilaki ras si diberu e. Kai nari kuteba, bengkila Bapa Berti. Bagem, nak kami, anak beru kami nterem. Sehat kam kerina tadingen seninandu. Mejuah-juah kam kerina. Kami pe ikut mejuah-juah. Bagem kataku enda kata melani aku beluh nambahisa, Berti. Bujur. Bengkila Ginting mergana si melias. Bibi beru Sembiring. Uga me ning kami man turang kami, man bere-bere kami. Si nitadingken impal kami si nguda ndube bengkila, Bibi. Bagem permen bengkila. Erbelaslah kam man turangndu e ras bere-berendu e si tadingken impalndu e nindu bengkila, Bibi. Morah min ate kami bengkila kami. I bas kelawesen impal kami si nguda. Maka bagem impal kami duana kam ras turang kami si rot. Impal. Nini bulangta dua impal. Nini biringta empat impal. Ula keri rataken dua impal. Ula keri bediken sejarah. La lit dalanta kesirangen. E maka bagem, adi lit waktu impal, uli-ulindulah kami kalimbubundu Brahmana mergana ku rumah Kabanjahe. Belah ula penne kita impal, kam duana ras turang kami. E me bagem, impal kami i bas kelawesen aginta si nguda. Kuga me ndube padanna ras Dibata Bapa. E maka ertotolah kita nandangi turang kami beru Sembiring ras bere-bereta, gelah ia tetap bas lindungen Tuhan. Gelah ia tetap ertoto man Dibata, gelah kita sehat-sehat kerina. Sekali nari kuulihi impal, uli-ulindulah kami duana. Teluna kam ras turang kami, kita la lit dalanta kesirangen impal. Uli-ulindu kami impal. Kak, Kaka beru Sembiring, bage pe nina turangku Ginting mergana. Bebere kami Ginting mergana. Uga ningku erbelas nande Biring man anakndu kerina. Uga ningku nande Biring. Denga nande Biring. E maka sehat-sehat kal kam kerina anakku. Mejuah-juah kam kerina i tading kenicen enda. Kam jadi nande kaka. Kam penggurun anakndu nterem. Uling-ulingi bagi kami kalimbubu. E maka bage me anakku. Selamat jalan anakku, seh kam ku Dibata Bapa anakku. Sehat kerina seninandu e anakku ras anakndu e. Selamat jalan bebere kami na. Turut berduka cita. Kuinget enda me si peempat kaliken dalam beberapa bulan ini, kita ditinggalkan oleh orang yang kita sayangi. Man kam, anak kami, Mama Amsael, sabar kam. Ya, mungkin ini adalah pencobaan yang sangat berat man bandu secara khususna. Tapi erpengendeslah kam man Dibata. Semua persoalan, kerina perbeben geluhta, adi siendesken man Dibata, semuanya bisa selesai. Tapi labo banci kami beluh menghibur kam. Hanya Tuhanlah yang bisa menghibur. Bage pe kam kerina anak beru kami, kuidah i jenda. Aku me enda si nguda, mamandu me bage. Adi kuidah bapak, sentabi kugelari kam, Railin, kuinget Abang Bokti. Kuinget Abang Mahmud, bage pe kuinget Abang Ponten. Kerina enda aku kitik denga tadingken bapa bulang kena. Kerina, terutama Bang Ponten, Bang Mahmud, bage pe Bang Bokti, adi Bang Deka mungkin labo kuinget kal perban la pernah kami jumpa. Tapi kalak enda teluna bagi bapa nge kuakap. Apalagi Bang Ponten, asal kami jumpa, ia la pernah la berena ku sen, kitik denga. Bage pe Bang Bokti. Adi ciremna ndai kuinget mis Railin Ginting enda. Jadi, kam keluarga Ginting sikeleng-kelengenlah kam i bas jabundu. Bage pe kami, kita enda sada dareh denga me kin masih melekat darah Sinukaban di dalam diri kalian dan diri kami juga. Enda me dalanta sikeleng-kelengen, bagi kata kakak ndai, lupakanlah masa-masa lalu yang mungkin ada menyakitkan di dalam hati. Tapi marilah kita jalin kasih. Karena kita ini adalah manusia yang berdosa, tetapi kalau kita jalin kasih, kita bisa saling menguatkan. Karena hidup ini hanya seperti uap, berlalu begitu saja. Tetapi kasih itu akan tetap selama-lamanya. E makana tetap kam kuat, Ma Amsael, erpengendes kam man Dibata. Bagi kata perbelas si ndube, seorang janda itu dikasihi Tuhan. Tuhan yang akan bertanggung jawab di dalam hidupndu. Si bage me aku banci ngerana, enda kata tambahen. Ngen si erceda ate, ernulih-nulih nge enda tuhu-tuhu kita ngataken bujur man Tuhan, gia bagenda rupana si dapeti kita e. Enda tuhu-tuhu labo kap bekas beluhta, tapi enda kuasa Dibata. Langa diukurken kami kal, anakku. Langa erbulan pe si Mahmud, Deka, bage pe si Budi. Tuhu-tuhu, enda getah nge enda siakap penadingkenna. O Wilson, enda ka aku nyusul Nenek Iting nindu nakku. Ta banci ngambatisa. E maka anak beru kami Ginting mergana. Gia bagenda rupana, ula kal kam sidalih-dalihen sada ras debanna. Tapi ersadalah kerna arihndu. Engkelengi anak si tadingken si Wilson enda, gelah ula akapna pagi melumang wari-wari si reh enda. Bagem nande Biring, kempu ninina, sabar-sabar kam nakku, ula terndelen-ndelen aku. Kelengi anakndu nakku ya. Gelah ula kal pagi ia akapna melumang. Tapi bagi kata si ndai kerina nakku, lit kap bapanta sada, e me kap Tuhan Yesus, si banci ngkelengi kita nakku ya. Ku ia gitar pengendes nande Biring. E maka kam pe sabar-sabar, usur kam mindo arih-arih ras metuandu, beru Tarigan e, beru Karo, nande Budi. Enda me temanndu arih-arih anakku ya. Makana kami pe kerina pagi kalimbubundu, banci tandaindu kerina wari-wari ku pudi enda. En me kita banci sikeleng-kelengen. Diri sebagai mama tuanya si Amsel, adik kandung kakak. Sel, sini mama tua mau ngomong. Bapak udah pergi. Amsel sekarang jadi pengganti bapak di rumah. Sel, jadilah anak yang baik, jaga mama, jaga adik ya. Hubungan. Ya. Tasya juga ya. Jaga mama, sayangi mama, sayangi abang. Janganlah ada permasalahan, kalau ada masalah, ngomonglah ke mama atau ngomong ke nenek. Jangan bebani mama lagi, karena mama udah sendiri. Kalau mama dibebani, mama mau ngomong sama siapa lagi? Ya, nggak ada lagi ya, Sel, ya. Tolong ya, sayang, ya. Cukup, sayang, ya. Sayang, ya. Itu aja ke kakak. Semoga kakak diberi kekuatan, ketabahan. Jangan berlarut-larut, Kak. Ya, kita mungkin selama ini jarang berkomunikasi juga, Kak. Mudah-mudahan ke depannya kita nanti sering berkomunikasi sama mama, sama kakak, sama adik juga, ya, Kak, ya. Ya, itu aja, Kak. Tuhan memberkati, Kak. Itu aja, terima kasih. Ya, karena udah berkurang satu lagi, Pak, anggota keluarga kita. Jadi total sudah dua. Nanti kumpul Natal kita sudah makin sepi. Tapi walaupun kayak gitu, harapan saya, walaupun kita sedikit, makin sedikit jumlahnya, jarang kita bertemu, kalau bisa janganlah pula lah kita terpecah. Mungkin itu pesan. Kalau untuk motivasi, mungkin dari awal kita ketemu di bandara sampai sekarang udah banyak kata-kata motivasi yang kakak terima, gitu loh. Yang ingin saya katakan, bersedihlah, Kak. Nggak mungkin kakak nggak bersedih. Tapi cepatlah bangkit. Ke depannya akan lebih sulit lagi, Kak. Yang aku dengar tiap hari kakak nelpon Bang Wilson tiga kali sehari. Mungkin ke depannya tidak ada lagi yang bisa kakak hubungi. Nanti kakak bisa ngubungi aku, Kak. Nggak masalah. Kami semua di sini juga bisa, Kak. Gitu, untuk memberikan semangat ataupun kalau kakak ada permasalahan, tulus, Kak, kami untuk membantu. Dan juga Amsel, ya. udah satu jiwa yang menghadap Tuhan, Sel. Harapan Pak Uda ada satu jiwa lah yang terselamatkan. Gitu loh. Lanai bagi si enggo nai bebere mamana. Kami bebere kami, kal ate kami kam kerina. La erndobah, la erndobah kam anak si kempuken si bibi beru Karo. Bagem seri kap kami kerina, Berti. Gelah ngutehndu bebere mamana. La lit obahna ban kami. Bage ka pe mamandu e kerina Brahmana mergana. Keleng ate kami kerina erkite-kiteken nandendu kerina, anakku. Em piga enggo kapndu mamandu lawes. Sinar lawes la dahindu. Impal Kukarang la dahindu. Alang kapndu kap musedihna kap kami bagem. Terus berobat sikap kam kerina anak kami. Lanai bagi si gelgel, anakku. Gelah kam dat pasu-pasu bas Dibata. Gelah jumpa rejeki kam kerina, sehat-sehat kam, anakku. Bagem, anakku Ros, terbeluh kam, anakku, ya. Ajarken turangndu e. Kam pe gia erturang enggo, katakenca man turangndu e labo dalih. Bagem nindu. Enda buktiken kami bulan 10 enda. Gelah utehndu, lit dahin kami. Gelah utehndu. Arih kam teluna. Duana, ma enggo? Nah, bujur, terima kasih. Kami dari keluarga Puang Kalimbubu Situmorang, dalam acara yang singkat ini hanya mengucapkan puji syukur kepada Tuhan. Kepada bere kami, ingatlah, Vina, berserah dirilah kepada Tuhan. Dalam pepatah orang Batak disebutkan, "Dang si manuk-manuk si bontar andora, dang si todo turpuk si ahuk lomo ni roha." Artinya, semua ini kita tidak tahu apa rencana Tuhan yang terbaik. Oleh karenanya, kami menekankan, namamu Inang Rut, pahompu kami Amsal. Bolak-balik Alkitab itu. Di Yesaya, khususnya Yesaya 55, disebutkan, "Bukan jalanmu jalanku, bukan rencanamu rencanaku." Oleh karenanya, serahkanlah sepenuhnya kepada Tuhan. Psalmen 37 ayat 5 mengatakan, dalam bahasa Batak, "Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, janah aposi ibana, asa ibana paturehon." Artinya, segala keluh kesahmu itu serahkan sepenuhnya dengan iman kepada Tuhan, pasti Tuhan akan mengatur selanjutnya. Tolong dibantu parumaen kalian ini, menantu kalian ini, bere kami, cucu kami ini. Jangan kalian biarkan mereka hidup sengsara. Kita sebagai orang Kristen, kita renungkanlah apa yang disebut di dalam 1 Korintus 13 ayat 13. Haporseaon, pengkirimon, dohot haholongon. Alai haholongon i na balga. Kasih inilah yang tertinggi. Makanya sekali lagi kami dari keluarga besar Situmorang menekankan, tolong, tolong, dan tolong. Kalian perhatikan menantu kalian ini, boru kami ini, bere kami ini, serta pahompu kami. Kalau itu kita imani, kami yakin Tuhan memberkati. Lihat saya. Sini, Nak. kasih sekali lagi kepada Ginting, keluarga besar Ginting yang sudah menjaga bere kami, yang memiliki orang besar. Saya percaya jadi calon orang besar Amsel ini. Ada beberapa memang mungkin sama kami dia tidak terlalu terbuka dibandingkan yang lain, tapi harapan saya ke depan akan ada pelajaran besar yang akan dia ambil, termasuk Tasya. Dan sekali lagi, kami dari keluarga besar tidak banyak yang bisa hadir, mohon maaf terhadap keluarga. Kami hanya bisa mengatakan bahwa sebelum kami kemari sudah ketemu juga di BSD. Ada satu yang luar biasa dari bere kami ini, bahwa dia merasa apa yang diberi Tuhan sama dia itu melebihi yang diberikan terhadap orang lain. Seperti itulah dia menjabarkan cobaan dari Tuhan itu. Cobaan itu bahkan dia anggap sebagai sebuah karunia dari Tuhan. Yang saya pikir dari pendeta besar manapun tidak pernah keluar kata-kata seperti itu. Luar biasa, dan saya pikir, saya percaya Mama Amsel bisa nanti membesarkan Amsel sampai kemudian dia mencapai cita-citanya. Kamu tetap di Jakarta, ya. Saya berharap nanti ke depan semuanya bisa kita komunikasi. Ingat, masih ada tulang. Mama Amsel ini mengakui dia memang introvert. Saya katakan kamu harus ekstrovert sedikit, harus banyak berkomunikasi. Mungkin seperti itulah jalannya, Tuhan sudah tentukan seperti itu, ya. Amsel akan jadi orang besar, Tasya akan jadi orang besar, ya, Nak, ya? Ya. Oke, itu dulu mungkin dari saya. Ya, kalau saya sudah mengatakan kepada Abang, Bapak Amsel dan keluarga sekalian, kita tidak pernah ketemu selama ini. Tapi saya pikir momen ini menjadikan kita lebih, apa namanya, berkomunikasi. Kalau boleh, masukkan juga saya dalam WA grup keluarga, biar saya bisa memantau perkembangan-perkembangan selanjutnya. Saya untuk bisa memberi masukan. Mungkin gitu ya, Bang, ya. Ya, mungkin itu dulu dari saya. Tambah, ya. Jadi, dari kami, Tumbuhan Situmorang yang ada di Medan, turut duka cita. Jadi, kepada Ito Purut, bere kami Amsel dan bere kami Ibebere, bersandar kepada Tuhan. Kami hanya minta, hanya bersandar kepada Tuhan. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan. Bapak, terima kasih buat Abang Rama-rama nangi lain nami. Terima kasih buat semua setelah diberi yang terbaik buat bere kami. Terpujilah nama Tuhan. Ya, Tuhan mengabulkan kerina doa si isehken kam kalimbubu kami ras puang kami. Jenari erdandanken waktu si ibereken man banta guna memake los enda terbatas nge enda, gia gendang enda gendangndu kam kerina kalimbubu kami, Brahmana mergana, Sinukaban mergana, bage pe ras teman sedalan kerina, bage pe puang kalimbubu kami Purba mergana, ras Tumorang ras teman sedalan kerina. Gia ikataken kami kari ngadi kita landek, ola tama sangkut ukurndu.